Assalamu alaikum. Ibá óilde Emmanuel Macron, zibá uggúa Fransor president, yáni raza. Ar fúañti fúañti Emmanuel Macron e Fransor president uggúa de asé, Afrika ziyán asé yíanoré dohól gorí raikké. Kintu ehónor thaimot mazé ziyán Afrikar Burkina Faso hoiyére dec fara zaga asé, yíanor mazé endila uggúa president uiththé, zibár nam niki Ibrahim Traoré. E íbaye de asé, zibá Fransor raza Emmanuel Macron asé, yógguar gúm foijjonto háram gorí di felaibó. Recently aññí Ibrahim Traoré loiyére, yógguar biography loiyére, yógguar full power loiyére uggúa video banai félaiyí, zodi onottú saité mone hoó de óile añár channel or mazé góliere sai faribá. Toi ebar sual óilde, Fransor president zibár nam niki Emmanuel Macron, e yógguar biography ki? Yóggua Fransor raza keéngorí boni aiccé, Fransor president keéngorí boni aiccé, ar ziyán Afrika dec asé yíanoré kobza gorí kiyólla raikké de? Fottí ekkán aziyar e video bát mazé zaniyum. Toi video full stop saizo, hás gorí video beca beci important. तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। Ibá óilde Fransor president, zibár nam niki Emmanuel Macron. 2017, yáni 2017 mazé zibá Emmanuel Macron asé, yóggua ziyán Frans asé, e dec yíanor uggúa president boni aiccé, ar fúañti fúañti 2022 mazé yóggua re-elected goijjé. Emmanuel Macron hoó de, zibá Fransor president Emmanuel Macron asé, yógguar de asé zormo óiye de Imin hoó de thon yíanot mazé, ze thon gán Fransor uttor kúldu aiccé. Ar yóggua zormo óiye de tarík óilde Disemboror 21 tarík, 1977 mazé. Ar zibá Emmanuel Macron, zibá Fransor president yó accíl, e yógguar maa baf zetará accíl, tará dunúzon de asé doktor accíl. E thaimot mazé Fransor president Emmanuel Macron hoó de yóggua uggúa talented student accíl, uggúa bála student accíl. Ar yóggua de asé fonná fora ar acting oré beci fosón gorí. Foroborti zaiyére zibá Fransor president Emmanuel Macron asé, yóggua de asé uggúa banker hísabe ham goijjíl. Yáni dhoóñr dhoóñr kompani ókkol loiyére thiañ loiyére lenden goijjé. 2012, yáni 2012 mazé zibá Emmanuel Macron asé, yóggua de asé Fransor uggúa dhoóñr president bonibolla ham gorá cúru goijjé. E thaimot mazé Emmanuel Macron zibá accíl, yóggua de asé uggúa talented manúic accíl. 2014, yáni 2014 mazé zibá Emmanuel Macron asé, yóggua uggúa economyr minister boni aiccé. Ar éçe yóggua zibá Emmanuel Macron asé, yóggua de asé éçe job ar businessor noya noya rule ókkoloré toiyari goríto. 2016, 2016 mazé Emmanuel Macron hoó de yóggua uggúa nizorcó political group banaiyé, ze groupor nam niki En Marche hoiyére diyé, ar En Marche yíanor maáni accíl de move forward, yáni muúmikká lora. Ar 2017, 2017 mazé zibá Emmanuel Macron asé, yóggua de asé, ziyán Frans asé, yíanor uggúa dhoóñr president bonibolla bála gorí ham gorá cúru goijjé. Yógguar acá accíl de Fransor uggúa president bona, zeén acá accíl eén de asé yóggua fissá no za, e muúmikká oziyére céc foijjonto 2017 mazé zibá Emmanuel Macron asé, yóggua uggúa Fransor president boni aiccé. Ar Emmanuel Macronor boyos óilde 39 bosór, zibáre uggúa Fransor youngest, yáni hoñcca president hísabe mana za. 2022, yáni 2022 mazé Emmanuel Macron hoó de yóggua abar ziti aiccé. Zibá Fransor president Emmanuel Macron asé, yóggua married goijjé de e female íbar nam óilde Brigitte Macron. Ze female lua niki e Fransor president Emmanuel Macronor teacher accíl. Toi ebar Emmanuel Macron, zibá niki Fransor president, e yóggua ar yógguar teacher Brigitte Macron, tará dunúzon married goijjé de thaim óilde, yáni wokto óilde 2007 mazé. Tóile ebar aññí onoré Fransor president zibá asé Emmanuel Macronor fottí ekkán onoré zanai diyí. Yián óilde full biography Fransor president Emmanuel Macronor. Acá gorí cúndor gorí buzí faijjó. Ar onorá to hoi faro, zibá Emmanuel Macron, zibá Fransor president, yóggua de asé Afrika ze deccán asé yíanoré kobza gorí raikké, yáni dohól gorí raikké, yógguar kontrolot mazé raikké. Kintu ar sinta goríbar honó zorurot nái. Kiyólla hoilé, e ziyán Afrika asé, yíanor Burkina Faso hoiyére zaga asé de, yíanor mazé endila uggúa president boni aiccé, zibár nam niki Ibrahim Traoré. Ar fúañti fúañti Ibrahim Traoré uggúaye Fransor president Emmanuel Macronor gúm foijjonto háram gorí di félaibo. Yáni Ibrahim Traoré uggúaye de asé Afrikar cánti ar kúcire abar wafes firai anibóu. Acá gorí aijjar bidiyó wá tuáñttú beca beci gom laiggé. Emmanuel Macron ebong Ibrahim Traoré, itará duúnzonor bútore one haré fosón goró, añáre komen goríyeré hámaka zanaiyó. Ar bidiyó gom laiggé né yíanot komen goríyeré zanaiyó. Bidiyó faijjó dóile bec maincór hañsé cíyar gorí diyó. Bidiyó ibá furustot saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Toi abar dóla óiyum aññí onorálloi areggúa notun bidiyó loiyóre. Acá gorí bidiyó tuáñttú beca beci gom laiggé. Toi ebar bidiyó céc goríyum. Tóile bála tákiyo. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.